law. Revelation re ke re tlo bala lentswe la Modimo. Ke tlo kopa o tlo nthuse mme ka ho mballa lebitso la Morena Jesu Kriste le bowe. Amen. Buka ya tsenolo, Revelation chapter 20. Ke tlo kopa re bale few verses. That is from verse number 11 to number 15. Revelation, the 20th chapter, from the 11th verse to the 15th verse. I can remember. Kamorao ga mo ile ka bona setulo se segolo se sešweu sa bogoši le yo a dutšego go sona. Lefase le legodimo tša motšhaba gomme tša se sa bonwa. Ka ba bona le bahu ba eme pele ga setulo seo sa bogoši, ba bagolo le ba banyenyane. Dipuku di phuthullwa, wa phuthullwa le ye nngwe e le go puku ya ba ba phelago. Bahu ba ile ba atholwa go ya ka tše ba dilego ba di dirile, tše di ngwadilwego ka dipukung tšeo. Ke moka lewate la thatša ba ba ikwetšego ka go lona, lehu le badula bahu le tšona tša thatša bahu ba tšona. Gomme bohle ba sekišwa go ya ka metiro ya bona. Lehu le bodula bahu tša napa tša latlhelwa ka bodibeng bja mollo. Bodiba bjo bja mollo ke lehu la bobedi, yo leina la gagwe le bego le saka la ngwalwa ka pukung ya ba ba phelago, o ile a latlhelwa ka bodibeng bjo bja mollo. Ke kopa verse number 15 hape re mamele hantle. Yo leina la gagwe le bego le se la ngwalwa ka pukung ya ba phelago, o ile a latlhelwa ka bodibeng bjo bja mollo. Ke kopa ho bua le lona bosiung bona ka mantswe ya reng batswadi ba hao ba o baketse mathata. Batswadi ba hao ba o baketse mathata. Ha ke tsebe hore na ka sepedi o le tle le utlwe hantle tabe ya ka. Ke tlo kopa ntate Apostle nthuse fela mona molaetsa wa ka hore batswadi ba hao ba o baketse mathata. E jwalo le ka sepedi ke yo a re kwa le mahlona ke rapele ntate Modimo. O na le baruti ba bangata lefatsheng ba neng ba ka rera betere le ho feta nna. O na le baruti ba bangata lefatsheng bao ba sebedisang ho feta nna, empa ke mohau fela hore bosiung bona e be nna ya rerang. Ke kopa o nthuse ntate ke etse mosebetsi ona ka boikokobetso hore lebitso la Morena Jesu le tlotliswe. Ke a rapela. Amen. Amen. Ka nnete batswadi ba hao le haeba ha ba sa leyo lefatsheng ba o siile le mathata. Ho na le taba ena lefatsheng yeo batswadi ba rona le ha ba ka ba re tima lerato, la ba ka ba re tima education, la ba ka ba re tima discipline, batswadi ba rona le ha ba ka ba re tima diaparo, empa hona le ntho ena
yeo batswadi ha ba etse phoso ba re fa yona ntho yeo ke lebitso leina. Amen. Jwale taba ya ka e re bosung bona batswadi ba ba hao ba o baketse mathata. E re ke etse fast forward o tlo utlwe mo ke yang. Mohla o tloang lefatsheng mo ha o fihla pela Modimo, Modimo o lo sheba nthwena yeo batswadi ba o fileng yona lebitso hore na e teng bukeng ya bophelo. Haeba haiyo o mathateng. Wa bona hoja batswadi ba hao ba ske ba o fa lebitso ba ka ba o thusitse. Hobane le tlare ha re ema phela Modimo e re ha Modimo a re lebitso ha le yo mona o no tlare ho yena nna ntate ke tlohile lefatsheng sentse ke sena lebitso. Jale ba o ba ke se mathata ba o file lebitso. E re amen. Bebele e re Modimo o lo sheba mabitso, me ha ka fumana hore lebitso la hao ha leyo, Modimo lo ahlola. Me ke kopa ke le bolelle bosung bona Modimo ha lo tsekisa haholo taba ya hore o ne o le moloi. Modimo ha lo tsekisa haholo hore o ne o le letawa. Modimo ha lo tsekisa hore o ne o le tsotsi. Modimo lo tsekisa hore lebitso le ha leyo bukeng ya bophelo. Ene o re o tlo bona hore batswadi ba o file mathata ka lebitso. Hang fela ha o qeta ho hlokahala ka ha lebitso le ba ne ba o fa lona hore le lo ngwana bukeng ya bophelo. Hang ha o qeta ho hlokahala ba o ba le tlosa lebitso leo, ha ba sa o bitsa ka lona, ba se ba re mofu. Le ha re fihla hae ha re ema kantle ha ba sa re tlile ho mokete ba re emetse mofu a tswe ka tlung. Lebaka leo ba reng ke mofu ke hobane hantle lebitso lena o ne o lefua hore o ya le lona phela Modimo. Me ha o qeta ho tloha mona le bona ba le tlosa ba le lahlela pele, ene ha le ka fumanwa le le siyo bukeng ya bophelo o mathateng. Amen. Le koloi fela e tlo nka lekase, ha ba re ke koloi e tlo nka mokete, ba re ke koloi ya mofu. Le rona ha re pakile hampe o tla utlwa ba re kopa ba pakileng dikoloi ba di tlose, koloi ya mofu e fete. Hantle lebitso lena ka puo ye kadimilweng le temporary mona lefatsheng o lefue fela hore o etse bonnete ba hore o a le ngodisa bukeng ya bophelo. Ha o sa le ngodisa o mathateng. Jale bothata ke hore le ha o ka tswa bosung bona teng mona wa ya ho batswadi ka wa re ke kopa le nke lebitso lena la lona, o late ba se ba o file lona, le se le hoduma ID ya hao, le se le certificate tsa hao, e se le la hao. Empa bothata ke bona na le ke tla tseba jwang moruti Makutswane
ha eba lebitso la ka le ngotswe bukeng ya bophelo e be ke be simple ka je wa bona ha eba fela ha o sure hore le ngotswe ke o bana ha le ya ngolwa le ha eba o kena kereke le ha eba le tenga bukeng ya kereke le ha eba le ya tsejwa ka kerekeng empa ha eba ha o sure ke o bane ha le ya ngolwa. Number 2, ke tsebe jwang ha eba lebitso la ka le ngotswe bukeng ya bophelo. Sheba life ya hao, tsela ya o phelang ka yona e ya o jwetsa ha eba lebitso la o le ngotswe le ha eba ha le ya ngolwa. Ka tsatsi le leng apostle ne ke tloa JFK New York ke tla Africa. Yala ha ke fihla desking ha ba sheba tikete ya ka ya ba ba re ho nna se we can upgrade you to business class. Karaoke ke batla o tsebe ha lebitso le sa ngolwa ka nako ya checking ya boarding ya o kena sefofaneng ke boleletse hore ke upgrade ya ba nako ya fihla hore ke ye ka sefofaneng. Amen. Ke ntse ke hopola tekete ya ka e ne le A3 ka business class. Fela nna ke a tseba hore ke motho wa economy. Ha ke fihla ka sefofaneng ha ke bona setulo se ngotsweng A3. Amen. Modimo wa tseba ntho e ke e buang. Ke ne ke dutse tjena kore ke qadile ho enjoy sefofane almost ha re tlo fihla Gauteng. Nako ena kaofela ne ke dutse ntse ka hona le a tla fihla re se why are you here? Ke go ba ke le bolelle ka sefofaneng ba ka o upgrade empa le hodimong ha o sa ngolwa ha o sa tsebana le Jesu o ke wa upgrade le ha le fulla hao baruti ba katla le ha le fulla hao o ka jwa selallo le ha le bitla la hao le ka tsela metsi a hlono la fetsing le a setupu sao se ka patwa ka kerekeng ha o sina Jesu ha o upgrade o bane le hodimo ke la Jesu. Hobaneng ba ile ba mpha upgrade eo ke hobane mileage o ne se ke o fufile o ne etsa hore ke qualify nna ke sa tsebe e reng amen. Ba ile bang upgrade hobane ha ba sheba ditekete tsa ka ba re ka nna ra o thusa wena ke go ba ko jwetse le ha modimo ana ka batla o upgrade o paki ya ka re mileage wa hao ke wa ditshila mileage wa hao ke wa ho sedumele mileage wa hao ke o se modimo ha wa isaletho le ho modimo a ka o upgrade ana ha wa isaletho
leo Modimo a ka o thusanga hobane lehodimo ho kenwa ka Jesu. Ha re kene ka kereke, ha re kene ka thapelo, ha re kene ka sefila. Jesu o re ke nna tsela le nnete le bophelo. Ha hona motho ya ka tlang ho ntate ha e se ka nna. O re ya lehodimong o hloka Jesu, o hloka Jesu. Ha o hloke kereke, o hloka Jesu, o hloka Jesu, o hloka Jesu. Batswadi ba hao ba o baketse mathata hore ba o file lebitso. Jwale lehodimong ho lo shelwa mabitso. Bibele re mong le mong ya o lebitso la hae le sa fumanweng, ya ba o lahlelwa seboping sa mollo. Modimo lo sheba mabitso le bosong ba kajeno. Ke tlo kopa hore ha e le mona batswadi ba hao ba se ba o file lebitso e sa bonnete he hore pele o tloha lefatsheng le ya ngolwa lehodimong. Ha e le mona batswadi ba hao ba se ba o file lebitso e sa polane hore lebitso la hao le ngolwe lehodimong. Ha ke ye hole bosong ba kajeno a bolawe wena o reng. Bibele re Jesu ha ba kena le mosadi enwa ho the Jesu la inama ya ba o ntsa ngola fatshe. Bibele ha e re Jesu lehodimong ho sebetsa mabitso e se ka Jesu ha ngola fatshe, a ngola lebitso la mosadi enwa, a ngola lebitso re lebitso la hae ha hona lebitso tlasa lehodimo le lefatshe leo Modimo a le fileng batho, leo ba ka bolokehang ka lona. Modimo o la bona hore basadi ba rona ba le file mabitso a sa re dumele morango le bokenya bophelo. Ya ba Modimo o fana ka Jesu hore lebitso la Jesu e be lebitso ka hodima lebitso la hao, hore lebitso la Jesu le lokise lebitso la hao, hore lebitso la Jesu le hlwekise lebitso la hao. Ho na le lebitso le bosong bona ha o ka le dumela, ha o ka le amohela, mosebetsi wa Modimo o a phethahala, o a fetoha, o ya halaletswa, o ya lukiswa. Ha le boka lebitso la Jesu hore mohlabuka e balwanga o tle o fumanwe le wena o ngotse, le wena jwale lebitso la hao le ka ngolwa. Potso ke rona moruti makutswane, ha ke sitetse Modimo ke entse dibe, lebitso la ka le ka ngolwa jwang? Ha re lokise le yona, ha re lokise le yona. Ka letsatsi le leng lenyolo e le re ho Maria Jesu ha atla, lenyolo e le re ho Josefa Maria o tla emola a tswale mora. Lenyolo e le re ho Josefa o tla mo rea lebitso hobane lefatsheng mona batho ba re wa mabitso. Lenyolo e le re enwa yena o mo rea lebitso la Jesu hobane ke yena ya tla pholosa setjhaba sa hae dibeng tsa sona. Ke a phatlalatsa bosiung mona Maria Mofereko ha pholosi, ke a phatlalatsa bosiung mona ha ona moprofeta, ha ona moapostola ya pholosanga lebitso le leng fela le tswang lehodimong, ke lebitso lena Jesu. Ha batho ba dumela ho lona ba ya pholoswa, ha batho ba dumela ho lona ba ya tshwarelwa, ha batho ba dumela ho bona maphelo a bona a ya fetoha. Lebitso leo ke Jesu, lebitso leo ke Jesu, lebitso leo ke Jesu.
lebitso la Jeremia ha le pholosi, lebitso la Esaya ha le pholosi. Ba boleleng Lesotho hore lebitso la Mansupa ha le pholosi, le leng fela lebitso leo Modimo a faneng ka lona. Ha lebitso la hao le ka batla sa lebitso leo le ya ngolwa bukeng ya bophelo, ke re le ya ngolwa bukeng ya bophelo, ke re le ya ngolwa bukeng ya bophelo. Batswadi ba hao ba o baketse mathata, ha ba o fa lebitso fela, empa ntho engwe eo batswadi ba hao ba tlo e etsa eo tlo kenya mathateng ke hore ha o qeta ho hlokahala ba o amoha lebitso o teng, ene ba ya o thena, ba o shebisa hodimo, ba re o ne wa mohana, o ne a mo balia, ha o ka ba mo dumela. Jwale re etsa ka nkane mo shebe hore na o ka moshareng, ba o shebisa hodimo, hore na o ka leka singa, ba o shebisa hodimo, hobane ha o poloka ho e mongwa lebitso le hodimo fela. Bafu bohle ba mabitleng ha o ka lo ba ye pololla, ba shebile hodimo. Ha o ka sheba lefatshe ka jeno, batswadi ba hao ba tlo o etsetsa sehloho, ba tlo o fetola. Ha le bua ka lebitso la Jesu, ha le bua ka lebitso la Jesu. Wa tseba le motho ana tsama shebile fatshe a sare, what is God after all? Who is Jesus? O shebile fela o ntsetsa tjena, nka se kerekeng da, nna ke shapwa ke le ya kerekeng da, ntse o balla nako fela, ha re na taba le wena, re emetse fela hore lefu le fihle. Ha le kata o fihla le re motho o na rata lefatshe, o na le rata le ka kerekeng, a mametse a fankgedi, o na shebile lefatshe, o na sheba ditjheri ka kerekeng, o na sheba dintho tsa lefatshe ka kerekeng. Motho o no sena mohla a shebang Modimo, motho o na sena nako ya Modimo. Jwale re re tjhaile jwale, tjhaile. Ha ke tsebe le bua kgomo, rona ha e Lesotho kwa, ha re keta o shebisa hodimo, re bile re nka kentle, re beha ka dihloohong ka mona, re re o hanne kganya e tlisitsweng ke Jesu. Jwale re o fa kganya ya rona, re beha ka dihloohong, re hlooho ye e ne tletse lefifi, hlooho ye e ne sa batle kganya. Ha ke tsebe le bua kgomo, ha re behe country di le nngwe, re nka country number 2, re beha ka maotong, re re maoto ana hae a na le lebelo ho ba le ya Jesu, o na le lebelo ho ba le ya fankgedi. Mamela mona ba Yesu, batswadi ba hao ba o kentse mathateng, ba o fa lebitso, ba o kentse mathateng le mohla o shweleng. Ha ke so fihle mabitleng a le bua kgomo, ke tswa mabitleng a Lesotho. Ha ba keta o kenya ka lebitleng, ba etsa lejwe le letle, ba le beha ka dihloohong. Wa tswana ba re Bibele ena itse Jesu ke lejwe la ntlha la motheo le hannweng ke baahi, ba re ka o hanne lejwe la Modimo le o etsetsa la rona. Lejwe la Modimo le baleile, jwale la rona ke lena, ba le beha dihloohong tsa hao. Ha ke tsebe le bua kgomo,
ke tseba Lesotho wa ha ba kata o be a lejwe ba tla Bible buka ya Modimo ba tlo batla verse ha ba yi Facebook ha ba yi TikTok ha ba yi Instagram ba lata buka yena ene ro ba le yona ka kerekeng ba lata buka yena ene ro jwetsa yona ba fitla ba nka verse the Lord is my shepherd ba e a di khonsa hao wena ka lebitleng o shebile hodimo ka hodimo ka mo ba beile lejwe ka hodimo ka mo ba ngodile verse ha ke tsebe le bua kgomo Lesotho kwana ha ba keta o kenya ba nka mobu ba o kwaela ka mobu e be ka hodimo ba be a verse ba re pakeng sa hao le Modimo e ne le mobu pakeng sa hao le Modimo e ne le lefatshe re etsa jwale ha o so shwele re beha mo wena re beha mobu re beha verse batswadi ba hao ba o beile mathateng batswadi ba hao ba o beile mathateng empa re ke kwale jwale Modimo a e bona taba yena hore batswadi ba re beile mathateng Modimo ya lerato Modimo ya mohau a e bona taba yena Jesu a batla wana a fuwa lebitso a tlankile lebitso ha sa le teng a nkile lebitso ke a kwala mpe few minutes ya ba moruti e mong bosiu o ya ho Jesu re ngame baruti moruti e mong le beile mathateng a se batswadi fela le moruti o le beile mathateng hela mfundisi moruti o beile mathateng moruti a bitswang Nikodema a ba ya ho Jesu bosiu ha fihla ho Jesu o le ho Jesu re a tseba re ngame moruti a re ho Jesu la re sa bogetse nnete tje re a tseba la re ba tloela tje re a tseba la re nka ditjhelete tsa bona re sa ba nnete re a tseba hore wena Jesu o moruti ya molemo ya tswanga ho Modimo dikereke di a tseba hore Jesu ke moruti ya tswanga ho Modimo a re jwale ke etse jwang Jesu a re ke tlo lokisa taba yena ya batswadi ba lona ba le tswetse ba le fa mabitso jwale ke tlo e lokisa o lokela hore o tswalwe la bobedi o fumane a new parent o fumane motswadi e mong ya tla o fa lebitso la mohalaledi ya tla o fa lebitso la mojalefa le Jesu ha o bona ke le tjena ba Yesu ke ne ke tsotsi ke ba makutswane empa ka 1977 ka January se fela sire teng ka utlwa evangeli ya re Jesu o ntshwetse ya iba sona sehlare se thusa moya wa ka o mohau wa Modimo ke kwetsa ye kakanga e ka ba o fimolomo o ka o bolelanga na isa lompihlela ke maketse fela ka utlwa evangeli ya re Jesu ke morena ya ba ke a dumela ka tswalwa la bobedi bosumba ka jeno problem ya batswadi ba hao Jesu wa solve bosumba ka jeno bosumba ka jeno lebitso la o le ka ngolo o ke ya bophelo bosumba ka jeno o ka tloa mmuso wa lefifi
wa kopana le Modimo bukeng ya Sello 320 Lesori bona ke eme monyako ke a kokota e ka la hae monga utlwa le ntshela ka bula Lesori ke tla kena hae o batla o kena wena ka jeno o batla o lokisa ditaba le wena ka jeno hore lebitso la hao le ngolwe bukeng ya bophelo ringame taba ena ke ya nnete taba ena ke ya nnete lebitso leo la hao le ka ngolwa le bosumba ka jeno le ngolwa ka madi ya Morena Jesu ke re o ka fetoha bosumba ka jeno Modimo ha e rate taba ena e lo etsahala ya hore mabitso ha lo fumanwa bosumba ka jeno Modimo a ka lengola lebitso la hao ke re Modimo a ka lengola lebitso la hao Modimo o patetse ka mora wa hae hobane Modimo o ratile lefatshe hakalo o bilwa le nna morao na tsetseng a inotse kgaitsedi ya ka mme wa ka ntate wa ka bosumba ka jeno Modimo batla ngola lebitso la hao bosumba ka jeno Modimo batla o lokisa ditaba le wena bosumba ka jeno diatla tsa Modimo di otlolwile aka o amohela bosumba na ya ba le lapa le o lahlile yena ka o amohela ya ba kereke e o lahlile yena ka o amohela ya ba metswalle e o lahlile yena ka o amohela bosumba ka jeno na lebitso la hao le se le ngodile bukeng ya bophelo Bibele be molemo ya sakang a fumanwa a ngodile bukeng ya bophelo a kgelwa letsheng la mollo morero wa ka bosumba ka jeno ke o tla o mema hle hore mabitso a ntsa ngolwa le bosumba ka jeno ke re lebitso la hao le ka ngolwa bosumba ka jeno ha ona sedi so Modimo a kekeng a se tshwarela ha ona molato Modimo a kekeng a o tlosa empa Modimo e metso wena o dumele ha eba hona le motho bosumbona ya re moruti mafutswana ke batla lebitso la ka lengome Modimo a ka isa jwalo ha ke tsebe na wa se tseba se fela sena my brother se lebitso la ka ka jeno le ngole le ske la tloa bukeng ya hao bosumba ka jeno Modimo a ka transfera lebitso la hao Modimo a ka change lebitso la hao mme wa ka ntate wa ka kgaitsedi ya ka Modimo a ka o ngola bukeng ya bophelo na o batla o hana ka lebitso la hao o sontso le mathateng already empa Modimo wa o tsotella Modimo wa o rata Modimo batla ho thusa ekaba dilemo tse 10 years now mane maselu kereke nako ke fihlang kerekeng batho ba ne ba so fihle ho nona le couple e dutseng mo studio sa kereke ele mmele ntate le ngwana wa bona ka ya ho bona ka re ba Yesu hwa ile eli jena na kereke ya ba mme o re ntate moruti ha re tsebe nako ya kereke ka re ho bona ho sa setse hora pele kereke e kena ya ba ntate wa rabela re ho lokile ntate re tla emela kereke nako kereke e kenang ne ke lebetse ka batho ba dula ditulong
ka fana ka message wa letsatsi leo ha kereke e iswa ba ile ba tsamaya kaofela bona. 2 days later ke ne ke tsamaya ka hara Maseru, ya ba mme mo motla matha bonna re moruti Makutswana. Na o ntse o hopola na ka re tjhe ha ke o hopole. A re honna ka Sunday re ne re le kerekeng le ntate, o la fihla wa re dumedisa rona hobaneng re le eng kerekeng. Ka re yes ke a le hopola. A re honna menwa hoseng ha kajeno ntate o hlokahetse. Hang ha menwa tjho jwalo, ya ba ke re pelong ya ka, I was the last preacher home ntate enwa. Ka leka ho recolla message wa ka re Modimo o nomphile monyetla hore ke tsebise motho enwa ka morena Jesu. I thought nako e ntse le teng, athe nako ha eyo. Bomme le bontate, kereke ha se papadi, re bua ka moya wa hao. Ha re tsebe o tla tloha neng lefatsheng, empa potso ke ena hle, na lebitso la hao le se le ngotswe bukeng ya bophelo mo le mo kana mahlo a hao. E kana ba o ntse na le nako e ngata Modimo wa bokwe. What if ha o sana nako? Na lebitso la hao le ngotswe bukeng ya bophelo kana mahlo a hao. Re a le tseba lebitso la hao, empa na Modimo wa le tseba na? Mohlomong kerekeng wa tsejwa, strateng wa tsejwa, hae wa tsejwa, na Modimo ona o tseba lebitso la hao. Batswadi, please pray for your children. Children, pray for your parents. Young people, pray for your friends. Na mabitso a bona ngotswe bukeng ya bophelo. Hanse re bina pine na bitso la ka kajeno le ngole, a go sheba hore na lebitso la hao le se le ngodilwe na. Hona jwale ha ntse ke rera mona, millions around the world have gone into eternity. Kile nako e ntse ke rera mona fela, millions have gone into eternity. Na le wena re sabite. Moya wo halalela, moya wo halalela, selula nnete na bosupa ka jeno. E mwe le mwe ya mametseng molaetsa ona, motsebise hle moya wo halalela, mo fe tshepo moya wo halalela, hore lebitso la hae le ka ngolwa bukeng ya bophelo. Nako ya ka ha e fihla, o nthole morena. Let's all stand on our feet.
Batswadi rapella bana ba lona. Bana rapella batswadi ba lona. Young people, pray for your friends. Mabitso a ngolwa bukeng ya lehodimo. Ekaba ke mang bosumbo na? Ekaba ke mang bosumbo? Ya re moruti makutswane. Batswadi ba mphile lebitso ke lena. Metswalle ya letseba lebitso lena. Kereke ya letseba lebitso lena. Empa Modimo ha letsebe bosumbo na. Ke lebitso lena le ngolwe bukeng ya bophelo. Bana ba Modimo rapela mosumba ka jeno. Bana ba Modimo rapela mosumba ka jeno. Ke batla motho ya re moruti makutswane ha ke sure. Ha ke tsebe ha ba lebitso la ka le ngosi. Empa bosumbo na ke batla ho ba le bonnete. Ke batla ho ba le tshepo ya hore pele ke tloha lefatsheng, my name is written in the book of life. Wena ya tshonjwa lo bosumba ka jeno. I'm not here to embarrass you. Empa ke mona ho rapela le wena hle. Ke go ba khaitsedi ya ka mme wa ka ntate wa ka, wherever you are, whoever you are. O fana ka lebitso la hore le ngolwe bukeng ya bophelo. Ke go ba mo teng fela phamisa letso la hao. Ke batla lebitso la ka le ngolwe, phamisa letso la hao. Ke bona matswantsa phamemong ke mang, le nna ke batla lebitso la ka le ngolwe. Bana ba Modimo rapelang bosupa ka jeno. Re roba moya wa ho sedumele. Re roba moya wa ho tlwaela evangeli. Modimo a ka tshwere dipelo ke mang bosumana reng. Le nna ke batla lebitso la ka le ngolwe. Re tlo bina pinena ke ona ha ba ntse ba bina. Bohle ba phamise matsoho. Ke go ba le fetele ka pele re tlo rapela. Ha ba ntse ba bina pinena ska emela ye monga. Tlo ka lebitso la Jesu. Tlo lebitso la ngolwe ka lebitso la Jesu. Kari bitso la ka. Tlo rapela. Hallelujah, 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 hallelujah. Pina yana kichape, pina yana kichape. Ruena Jorge.
ke ya bohlokwa bakeng sa hao. Ke re nako ena ke ya bohlokwa bakeng sa hao. Ke rata ho pheta hape etsa special appeal. Tlo bisuba ka jeno re tlo rapela lebitso la hao le ngolwe bukeng ya bophelo. Kopa le wena o fetele ka pele re tlo rapela bosiu bona. Lehlohonolo lena ke la hao, hao ona ke wa hao, nako ena ke hao, lerato lena ke la hao. Re tlo rapela bosiu ba ka jeno. Ke sa o file monyetla tlo ka lebitso la Jesu. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Tlo rapela bosiba ka jeno. Le ba modimo ka ina salute. Le wena ke o fa sebaka bosiba na. Lord Jesus. Hallelujah. Ke nako ya bohlokwa ena, ke nako ya tsoseletso ena, ke nako ya ho fetoha bosupa ka jeno. Haleluya. Modimo wa le mahlo a hae. Kola mahlo a hao. Ska ba dumela ho fetwa ke monyetla ona. Ska ba dumela ho fetwa ke motsotso ona. God wants to change you. God wants to write your name in the Lamb's Book of Life. Hallelujah. Ke tlo rapela le la fetetseng ka pele. Modimo wa hao, Modimo lerato, Modimo lokile. Hona jwale ha re rapela tlasa tentena. Lebitso la hae le ya ngolwa bukeng ya bophelo. Mehauhelo ya Modimo e theola hodima hae. Ka lebitso la Morena Jesu. Morena Jesu itse molemong ya tlang ho nna, ke ka mo lahlela ntle. Ha re kwetse mahlo a jwale ke re o tlolele matsoho a rona ka pele ka mona. Ka lebitso la Morena Jesu. Moya o halalela mo kgodise bosiu bona. Moya o halalela mo thuse bosiu bona. Moya o halalela mo fetole bosiu bona. Moya o halalela mo halaletse bosiu bona. Moya o halalela mo lokise bosiu bona. Moya o halalela ngola lebitso la hae bukeng ya bophelo. Ngola lebitso la hae bukeng ya bophelo. Ngola lebitso la hae bukeng ya bophelo. A halaletswe ke Modimo, a lokafatswe ke Modimo, a lokollwe ke Modimo. Ka lebitso la Morena Jesu. Ka lebitso la Morena Jesu. Ka lebitso la Morena Jesu. Amen. Amen. Hallelujah. Ke batla ho rapela bakeng sa ba kulang. Haeba o teng tlasa tentena, wa kula mmeleng wa hao, ke tlo rapela ke eme mona. Matla a fodisang a Modimo
a tlo fodisa bosiung ba kajeno. Dumela Modimo bosiung bona, Modimo wa ho fodisa kajeno. Bibele re ka e fang kgedi ena, re tla lelekela madimona ntle, re tla fodisa ba kulang. Le Modimo etsa jwalo bosiung bona ka lebitso la Morena Jesu. Ke a rapela hona jwale. Ntate ya halalela o Modimo, o na le matla, ha ona letho le o sitang, ha ona letho le o hlolang. Ke a rapela hona jwale hore mafu le a hlotseng dingaka, mafu a nako e telele, mafu a hanang ho fola, ke a laela bosiung bona hore ka lebitso la Jesu wa Nazareta a tswe mmeleng ya bona hona jwale. Ke laela mafu a ba tlohele hona jwale, ke laela mafu a tsamaye hona jwale, ke laela mafu a kgaotse hona jwale, ba fole ba lokolwe ba phediswe ke Modimo ka lebitso la Jesu, ba fodiswe ke Modimo hona jwale ka lebitso la Jesu, ba fodiswe ke Modimo hona jwale ka lebitso la Jesu, ba fodiswe ke Modimo hona jwale ka lebitso la Jesu. Sebetsa moya o halalelang, sebetsa moya o halalelang, ba fodise ke a rapela, ba lokolle ke a rapela ka lebitso la Jesu wa Nazareta. Amen, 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 amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lebitso la Morena Jesu Kriste le bokwe. Ke tlo kopa ntate apostole a fetele ka pele, Modimo wa kgotso a le hlononofatse.